Пултарулӑх тӗнчи юрӑҫсемпе ташӑҫӑсене те, ал ӗҫ ӑстисене те пӗр ытама пухать. Хальхинче вӗсем трактор тӑвакансен культура керменӗнче пухӑнчӗҫ. Унта черчен чечексем тата пукане хамӑн аллӑмпа конкурссен пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗсем иртрӗҫ. Кунта асамлӑ юмаха, ачалӑха лекнӗ евӗр. Акӑ ватӑ укҫи ҫарӑк кӑларать. Унӑн ҫумӗнчех вӑрӑм ҫивӗтлӗ, сӑпайлӑ чӑваш пикисем тухья масмакпа тӑраҫҫӗ. Ҫак тата ытти куҫа илӗртекен теттесене ал ӗҫ конкурсне хутшӑнакан Зинаида Киргизова ӑсталанӑ. Пукане, тетте тӑвас ӗҫ унӑн чун киленӗҫӗ пулнӑран вӑл кашнийӗнчех ҫӗнӗрен ҫӗнӗ сӑнар шутласа кӑларма тӑрӑшать. Пӗр пуҫӑнсан вара ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ларатӑп, пӗлтерет хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑ ӑста. Хӑвӑн мӗн чунунта мӗн пур ҫавна кӑларса хуратӑн. Кӗнеке тӑрӑх мар, ытларах хӑвӑн пуҫран тусан вӑл все равно хитререх пулать. Мӗншӗн тесен хамра килӗшсен вӑл, хамра мӗн кӑларса хуран ҫынсене те килӗшет. Пукане ҫыхас, ҫӗлесе илемлетес ӗҫ кӑткӑс пулсан та вӑл аслисене ҫеҫ мар, шкул ачисене те илӗртет. Акӑ, сӑмахран, Тӑвай районӗнчи Йӑнтӑрчӑ вӑтам шкулӗнче вӗренекен Аделина Павлова ҫак ӑсталӑха пӗрремӗш класранах алла илнӗ. Ҫекӗлпе ҫыхма ӑна вӗрентекене кӑсӑклантарса янӑ иккен. Манӑн юратнӑ игрушка вӑл чӑваш кушакки. Вӑл ӑна ҫӑмӑл ҫыхма, эп ӑна интереслӗ ӑна ҫыхма. Унпа манӑн йӑмӑксем те выляҫҫӗ. Ал ӑстисем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарнӑ вӑхӑтра залра черчен чечексен фестиваль-конкурса хутшӑнакансем тупӑшрӗҫ. Вӗсем хореографи, вокал, фольклор, театр тата илемлӗ сӑмах, инструментпа калас пултарулӑх уйрӑмсенче хӑйсен ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Элӗк районӗнчи Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем ача-пӑча фольклор ушкӑнӗ юрӑ-ташӑпа ҫеҫ мар, асатте-асаннерен авалтан сыхланса юлнӑ вӑйӑсене те выляса кӑтартрӗ. Фольклор уйрӑмра гран-прие ҫӗнсе илме пултарчӗ. Вырӑсла, вырӑсла калаҫ, чӑвашла калаҫасшӑн мар. Эп ҫавӑнпа та ачасем ман пата килеҫҫӗ, говорю, ман пата килмен. Тӳрех чӑвашла калаҫтарӑп вӗсене. Кӗнекемен чӑвашла, чӑвашла, чӑвашла. Юрӑсене те чӑвашла, вырӑсла юрӑсем юрламастпӑр эпир. Вӑйӑсем те чӑвашла пирӗн. Фестиваль-конкурссенче палӑрнӑ пултаруллӑ ӑстасене сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Мария Шоклева, Вениамин Иванов.